Mô thị Phật A Nam Mô Thị ນະທະລາອະນຸໂມຕະນີນະໂມຕະສະປະກະວະໂຕອະຣະຫະໂຕສັມມາສັມພຸດທະສະນະໂມຕະສະປະກະວະໂຕອະຣະຫະໂຕສັມມາສັມພຸດທະສະນະໂມຕະສະປະກະວະໂຕອະຣະຫະໂຕສັມມາສັມພຸດທະສະ អ្នកមត្ថរតនតយសៈទុលព្រះបង្គំខ្ញុំព្រះករុណាម្ចាស់សូមនមស្ការក្រាបថ្វាយបង្គំចំពោះគុណនៃព្រះរតនត្រ័យមានគុណព្រះពុទ្ធគុណព្រះធម៌និងគុណព្រះសង្ឃដល់សេចក្តីគោរពជ្រះថ្លាសូមនមស្ការក្រាបថ្វាយបង្គំចំពោះព្រះថេរានុថេរៈនវៈភិក្ខុសាមណេរដែលគង់នៅក្នុងសាសនាមណ្ឌលគ្រប់គ្រប់ព្រះអង្គ ចម្រើនពរលោកអាចារ្យគណៈកម្មការយេតាប្រសិទ្ធិពជាពុទ្ធបរិស័ទជាម្ចាស់ដើមទានប្រធានដើមបុណ្យគ្រប់រូបគ្រប់ប្រាណរោគាចេវន្តរាយាចឧបានាចេឧបាទវីពុទ្ធាតេអានុភាវេណៈដោយការតាំងបត់នមស្ការមកបណ្ណេះ សូមការពារបញ្ជាសនៅហោបត្រប់អបវ័នភ័យអន្តរាយទាំងឡាយទាំងពួងដែលបំរុងនឹងកើតមានឬក៏កំពុងនឹងកើតមានដល់សណ្ដានទឹកចិត្តទឹកប្រតិញោមញាតសាធុសប្បុរសស្រីប្រោពជាពុទ្ធបរិស័ទទាំងអស់នោះក៏សូមហើយបោវាសជាចេញឆ្ងាយចាប់តាំងពីពេលនេះតរៀងទៅអង ឯតោបរង្ធម្មង្ទេសសម្មិដតីអំពីបទនមស្ការនេះទៅតម្រូវលោកអង្គខ្ញុំព្រះករុណាអាត្មាភាពដើម្បីបានឱកាសពេលវេលាអនងរតនីនៅព្រះធម៌មកសំដែងនៅក្នុងវគ្គរោឱកាសនេះ នៅក្នុងពិធីបុណ្យតេកេណានុពទានឧទ្ទិសកុសលជូនចំពោះអ្នកម្ដាយសរសរិនដែលបានលាចាកលោកនេះទៅហើយកាលពីពេលកាលពីពេលថ្មីៗនោះអញ្ចឹងកូនចៅប្រុសស្រីទាំងអស់គឺចេះថ្លានៅក្នុងការបំពេញបុណ្យកុសលចង់បានបុណ្យបានកុសលដើម្បី ទៅជូនចំពោះមេដាបៃតាជាពិសេសគឺលោកជ័យឧបាសកអ្នកម្ដាយសរសរិនជាដើមដែលគាត់បានលាចាកលោកនេះទៅអ្នកទាំងអស់គ្នានេះគឺបានប្រពន្ធនៅកម្មវិធីបុណ្យនេះនាថ្ងៃប្រហោះ13កើតខ្នាតខែចែកឆ្នាំឆ្នាំអីយ៉ាងហ្នឹងចូលឆ្នាំហើយហ្នឹងហើយ ណ៎ចូលឆ្នាំហើយចូលចូលឆ្នាំហើយចូលចូលឆ្នាំហើយខែវស្សានឹងគឺឆ្លងពុទ្ធសករាជទេខែវស្សានឹងតែដល់ពេលសម្រាប់ខែខ្មែរនឹងគឺចូលព្រឹកមិញខ្ញុំហ្នឹងហើយចូលព្រឹកមិញនឹងគឺចូលនៅក្នុងថ្ងៃប្រហោះណាបានន័យថានៅក្នុង ថ្ងៃដល់ប្រាក់ថ្ងៃដល់3កើតខែចែកឆ្នាំខាលប៉ុន្តែនៅក្នុងត្រីស័កដដែលនៅត្រីស័កដដែលតទៅថ្ងៃ16ជាថ្ងៃវិរៈឡើងស័កនោះបានចូលចាត់ធ្វើស័កហ្នឹងណាកុំច្រឡំអញ្ចឹងបើទោះបីជានៅក្នុងឆ្នាំខាលក៏ពិតមែនប៉ុន្តែនៅក្នុងត្រីស័កដដែលទេអញ្ចឹងជំរឿនអ្នកសបុតមុនគេសេថាណាម៉េច គេថាសេដាក់ថាឆ្នាំខាលចាត់ធ្វើស័កមិនទាន់ទេនៅមិននៅក្នុងត្រីស័កព្រោះអីមិនទាន់ឡើងស័កទេថ្ងៃហ្នឹងថ្ងៃចូលឆ្នាំស្អាចវិរៈវណ្ណបតខណ្ឌស្អាចវិរៈឡើងស័កអញ្ចឹងតោះថ្ងៃឡើងស័កបានចូលស័កទី 4 ចាត់ធ្វើស័កហ្នឹងស័កទី 4 ត្រីស័កហ្នឹងស័កទី 1 តោស័កហ្នឹងស័កទី 2 ឆៈធ្វើស័កឆៈទី 6
nè sáp đa sát sát tìm bờ chẳng tới nên kiểu rob chẳng á nhóm bánh sát sát tì pram mở trai sát tì muối tô sát pi chặt hoa sát bay ở tiết chặt hoa sát áp bánh sát bùa ở pram chặt sát bầm muối nàng chẳng á chẳng ban này thanh được nồng nắng cứ cà rob sát chẳng ngày này cứ nơi khôn ông chăn khao của Phật mến bằng ta được nông trái xa trong ngày thì đập bốn khai mê xa chăn nằm bí bọn phê bì bà rốt thơ nâu kê hạ than rồi bọn nà xe rì la anh nhôm nách mô rì la nó bọn nàng à sát nà phôm trò bèn xôn khôn chì phót sọc mê sáng khát rì vên trong sự đại gia thà bị mà cha đam tiền vật tiền đam bón nè say ri ra ri la trong từng con cháu nè say ri ướt nhiều mà bán nó bơm bạch lang cho coi chứ tam tập bơm thà đúng bạch lang cho đấy toàn mà trong tập bơm mốc đấy nè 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 xoa mây tụi phe trong từng con cháu ham miền cháu à ô nè mày ra miền cháu đấy nè sợi ri chân nâng xoa mấy kia bơm nâng con trai rất là miên trai ở hỏi nhôm ri chân nhưng miên trai ở đây miên trai thì đấy cái cho con nâng can đặc biệt phần na tới mình miên trai ở phần năng đấy trai khumui à nâng à lộc ri phía bơm tượng bớt nè sợi ri bộ phá nâng xoa mấy ýa, bầm từng con cháu, nè sợi ri chân đá, nè xoa mây châm, bầm từng con cháu, lô ri run, nâng phật dìa bầm từng bót dụ bột chôn ri tu, rùm bầm là mâm chấm môi nâng mật phép mà đẹp khla đằng ó nhật thảo sẵn đán ban bảo đốc chia bị thị bốn nẻ cạt lang, nằm bay chia cách từ mẹ Paul của sa Paul bốn, anh tham át lọp miên speaker giấy đã được bên nâng ắt dầu mòn giấy. Vì hạ bây tôi chỉ xâm lấy nên mình đã ngài đã được bê chứ ngái và bạ xô nhận nhôm à lâu tôi nhận nhôm trong sạp bà thamà anh tích bàn ai dây cái nhà bàn bà thamà bà tế mà nè anh tế chóp tờ vọt bắt nhôm nhất bà ruột na bà ruột na bàn tay là bê xô bà ruột bị ấy tế mà đăng phóng đầy con nhà tế luôn ấy mà xô gần anh dây bị ấy đầy con luôn ai nhà tế mà tăng đăng tế bị xây phóng tầm rộm trong cái này sẽ đạp sao mạch đằng năng ạ rừng nâng cử rừng đá trơ kết nè xâm đáy trơ ca nè sẽ đạp năng ạ à lâu khả nha dương cử bông ta chả ơn phong khả nha dương cử bông ta chả ơn phong bao nhiệt nhôm chả ơn phân năng hơi mọt tức là năng mình đang bì nà sẽ đạp bì nà thế bà tôi chỉ bây giờ nhôm ọt miên micro ọt ma miên micro dây cơm chả nhôm này ủa mà ban ngày nên bò sầm lấy đó lời chế ăn ban sầm lấy lẹ mặt mặt đôi cá môn đấy đấy dây tam tầm na ở bà hiền ta dây khang pế khang bị plot thấy bị plot sầm lấy nhen hello cứ bón tẹt cái na nó bật tiến cứ bơm khô bơm man giống mà rồi thứ ngày vậy mà rồi ngày mà rồi thứ ngày chế cứ bón đấy cứ bón tẹt cái na nó bật tiến hay nhôm nhất bằng bình thường nên cứ phơi đồng bấy ở từ mẹ Paul chôn chụp bố nè bà đái so sờ rần để quạt bàn lìa chạ lục này thứ hai chẳng ca thơ bồn thơ tiền đi à thma tay tay đặt tiền nhật nhôm nè thơ bồn cục rụp cục pran công thơ bồn tam kế công thơ bồn tam ca nực khởi nè thơ bồn tam kế bài đôi mà đại nhôm nhiệt thơ bồn tam kế á khai châu chân nam chung bấn được gọi khai châu chân nam chắc á chia tầm liêm tầm lóp để thơ bồn chun ở bốc chun mà đài hay bị sai nắng miền nẹ mau bị nôm pin nẹ mau bị rong chạy sờ bò lôi vậy chẳng cho sờ bò bị chạy chẳng thơ bồn làm bây giờ bị chạy thì mong anh nắng cứ thơ bồn tam kế nó nhóm mà thơ bồn che thà thì đào tập về mùi tiết nàng à thơ bồn tam ca được khơi thơ bồn tam ca nó khơi ở bốc mà đai slap tới đai thơ bồn ao chứ đó là về ngày nó đang mất trong thơ bồn thơ tới thơ tới bên đai mình vô thả vay tới chỉ ăn tuần này được bọc bồn nâng nâng cứ thơ bồn tam kế thơ bồn tam ca nó khơi nó không thoa được bọc bà sầm ma sam bốt bỏ ăn lâu sầm đai thế
bảo bôn nâng mình cao tranh bị chết tần na sự đại chết la là bao giờ tới bôn nâng bẩm bênh có mình bàn bênh đây bảo ông sầm nay thay chết tần na hang phi cử về bôn nhang về tiệm mỹ mình yếu bị khổ tương lai tạ tha cốt sầm nay tha chết tần na nâng ai chỉ tu bôn bây giờ nay chết hiên lẹ bằng chấm na chả chay chấm nay thôn thiền nước non ca bẩm bênh bôn nhôm nhiệt khom chấm nay pê về lia tôi bây chìa ở đời ca nâng kê xoam sở bài sài triêng kỳ triêu của Phật mến phần tay nhộp dịch mình tàu cho mùi kê xuất chất là thơ bón chôn ở bốc thơ bón chôn mà đài này ca thơ bón chôn ở bốc này ca thơ bón chôn mà đài nê cứ bàn phò là này xong chả nà nà bàn phò là này xong chả nà chẳng sao mà nhộm nhiệt bột bò để sát tròn trap sạp hơi bà chăng ban bon chun ở bốc bà chăng ban bon chun này bất bật cọt mền tại bà con là thưa bon hơi mình ban kết bị nứt rầm chăng ban bon chun ở bốc chăng ban bon chun mình này thưa ở đây hơi hơi tới nắng ăn ban bon để hạt ấy ban thưa để giờ thưa bon ở đây hơi hơi pê kha nhôm nhiệt nắng ăn ban chập rầm được pê bằng pinh bon nắng thế pê lục ở cha đắc nom pê lục ở cha đắc nom là masaka thay bổn cung sơ ma tiên sơ sđap chấm ran pê phật đất cái đây là sđap phật thọ cái đây nưng cái nơi không rong nưng tê rub cái á đại cái po sđap cái po phật nom được không rong bên tai chặt nưng vía đồ vừa đồ vía tịch hiệu anh mau khi mình ban hộp cùng đăng cái ắt tu cùng đăng ấy đăng anh nó chặt nưng vía ắt chia thà chia sờ la thà ắt ắt thà sạch như vậy mà thật chất nâng ớt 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 bà cóp đòi chết tà ná bà rốt chùm bố bôn bố ấy bố thả ca thơ bôn ca thơ tiền nâng nhôm nhiết bà chia bốt bò để sát nâng to ta trời chùm này cầm lăng cài phong cầm lăng chật phong chong ở rộm phong anh nâng tư bàn bôn chá nâng mơ nhô mà chá ao y bò đứng tự đặt sài cao sân nâng đã được về chân bà nhóm được khát tất cả tất cả đạp nồng rô chân bà thầm nè tê sá đã được về tê lên châu lên đã về dễ trọng nâng này khát tất cả tất cả nhóm nâng này khát ở phót rô sân là chăm tích tiết chăm màu bình chăm bà thầm chọp sân vừa anh đang chạy chạy màu khá nế chạy màu khá nế có bà đinh mà bà năng khá nếm cao thế anh dây chom cho đăng cùng mọi ta tham mình là dây chắc đăng đây hãy nhôm nhặt đam bón cồn chăng sập thòn tinh thần nhôm ấy để nhiều kiểm toàn máu là toàn năng rồi sập thòn thì sao đây à lỡ tham ăn được dây bị đường bón đường bình tinh mình dây bị bón đấy bà chất bao dương mình ban chất trong ở rắm để ca thưa bón tế nhiệt nhôm chấm nai thôn thiên mà cả cô khai nữa cô ở ban bón ở ban của sao đây nhiệt nhôm ban đây tháp bón của sao để nhiệt nhôm không chấm nai mà cả cô đấy bọn nó bàn tích tôi bằng phật ở lôi tràn này nhận không nè thưa bọn nó mùi cá láng nó mình men thưa bọn tam lát tập hiệp cái này cứ không xoay xoay nè từ rồi lôi cá nó mới thưa bọn nó nè bây giờ mà là giờ bàn thưa bọn thưa tiền phần nâng hơi giờ từ thưa ở bên sầm rạch prom nó prom chẳng chất prom chẳng cái prom chẳng việt trà prom chẳng chất prom chẳng cái bài mạch bỏm cái nâng ban mà sập thoa ban mà phơ bón ban mà phơ cổ sál cái nâng pe lục cha bà cô bà ca ha đưa cổ đập non phái bổng cung nè ma sá cá cái nhận nhầm nâng phơ tam cá đập non bà con vi cha là lục cha đập non mà sô thoa đập non vi nhận nhầm phơ tam lục cha nâng cứ bà con đào bỏm đào vi cha đào tập pe chất chất nâng cứ ông quay được nông ruộng nâng cứ sầm lăng buôn thạch ca anh sắp thoa nước ban bồn của sờ trong ban bồn nước đòn miệt đa với đa đồ bạc mà anh mình men qua sắp ở đời đôi tới ở đời lâu chập ê vắng ư xa thụ chập ở sờ lạc tơ nâng cứ ắt ban bồn tê ắt ban bồn tê hay nhiệt nhôm đại diệp siêu nâng cổn chẳng đai đại trời màu nâng cô cu qua bay năm con nia thưa bồn thưa của sờ nè mà cho bồn phật nó bàn sẽ đạp thò phật nó vì sao nó cứ tê sna sma nó chấm nánh nhá chấm nánh tiếng mà chặt đam bồn chấm nánh tiếng phiêu để màu bồ tháp bê kha phiêu quật tàu ti chật ti ngay quật sờ bàn phơ bồn sờ bàn phơ tiền bà tua bay chi bê pa chở bón nè
Bị bạch cho bọn nâng về sổ bộ mên. Tạm YouTube, tạm Facebook và xong lúc like, phong, lúc Tesla, lúc like, lúc subscribe và thoa cho nó tạm vào chú của đời. Bên tay cả lãnh khá nâng, bảo vô bảo vô chú tớ đo cả lãnh thoa nâng, bảo vô lại phót tớ. Bảo vô lại phót tớ. Sạp thoa một chỗ lấy. Lúc nâng tê xây một lời. Mà đôi kia rõm cái nhạc cả trả rõm hông. Bọn kia rê mấy bảo rùa xong ngóp, đòi đọc lúc bảo tê một lời. Nè bảo vô chênh tớ. Ô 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 lúc tế xin à sao lại về sắp bọc đài nâng ạ à. Nâng về rưỡng dương mình bán chấp ở rõm bì ca để dương cu kết thân này bà chở bón thoa nâng xâm bố bên tay dương nâng mình bán xong ở rõm bì ca chấp dô nâng thoa nâng tê xâm mây nhiệt nhôm chá chá bì đá mà thầm án tăng được cắt sạp thoa tầm rõm bán sạp thoa mùi mùi mẹ sổ tê hay nhiệt nhôm cu phê lại tê chung vinh sọc dương này. Vọt đã miên phần xong chế tê xa nà mà miên chả ơn tê nè. Nà, lúc đã chế tê xa mà miên chả ơn tê. Miên tích nè. Nà, đôi dưới lại mà chung với nhau miên vọt bồ xa nà, vọt thamay, vọt. Vọt ai tiết đầy châu. Vọt, vọt ai tiết, vọt xa nà bồn. Vọt cổng nọp tù chây. Bà man vọt nâng ạ. Vọt riêng mũi tiết cho, thả bà đăng cho. Mớ bà man vọt đã miên lúc chế tê xa nà. Mình thật bí vô tên á. Bố xin ai xin ai bốn chết dễ chân cho. Mình thật ôt luôn ai xin ai bốn chết tế xin ai tế. Phần tay dễ nhóm trở thật. Nên cái xin đạp thua nâng tầm rõm bắt một tế xin ai nhận nhóm sát nâng. Mình chỉ được lấy sao tế. Trở cả phần phải rin chát nâng nhận nhóm. Chẳng cứ cố tài lực chất chất và xong nhạc rin phòng. Chẳng khi nông niêm dương chỉ bột bò để sát. Nông chỉ nhạc niêm chỉ nhạc đài cổ rục bố sát xin ai. Nhưng cố kết nằm cái này. Cổ rộp chư hai bạc để bạc phong. Công cổ rộp chư tam thì bịa bích tam. Tại sống đây bần tay ế rìa bọt tổng vừa. Nâng cứ ạc bán cổ rộp ạc bán thơ tê. Nâng hai tài chiệt thoa rộp ạc bạc sản mà sản bột. À lâu thơm ạ châu mọc nâm nây bạc thoa vinh. Nây bạc thoa trang thá. Cà sạch đạp thoa. Bạn bôn cổ sân hiểu tư chôn chụp bộ mẹ đà bày đà. Mẹ đà bày đà có lia chạc lục nây thử hói. Miền ban dốc ở bây giờ tan tê. Miền tế ca thơ bôn. Miền tế ca thơ tiên rồi bó. Còn bần tay nông ca thơ bôn thơ tiên nú. Bê khlác có bần ban thơ bôn. Bình linh tế quát của miền. Nè thơ bạp đài. Hãy bạp nâng ai ưu phật thăm. Ưu phật đặc ở quát nâng tế ca chia. Bộ phụ sát nở ruộ. Rươi có đê để chán. Rươi có prét. Rươi có ả sâu rồi cài. Nè cái lôn chẳng không nông niêm dương chỉ con, không nông niêm dương chỉ cháu. Đại miên sở thiê chất là nâng thơ bôn thơ của xót nâng hói. Bà mai bà mô bôn nâng hói, ban chế bôn của xót đòi chú ráun. Lược bôn của xót nâng ở tư bình chún, từ đó miết đa bây đa rồi bỏ dường. Lược bôn của xót nâng chún cho bố bố bà ca rây chún rồi bỏ dường. Đôi tức chất tha, rồi lực nực hơi côn rồi bỏ quạt. Nà, tôi dám được dây lục dây làm ở đây xo xả rân chân. Còn lìa chạc lục này từ hai cổ bật mến bần tay. Bà công tầm miên quát chỉ nhẹ bằng cao dương máu. Bà công tầm miên quát chỉ nhẹ chỉnh châm bạch bạch thay ra xa dương máu. Bà công tầm miên quát chỉ nhẹ áo bố rung tù miên dương máu. Mà lại dương mặt đăng tự đò tì ná khai chiếm được bạch mạch tì. Nâng ạ. Chúng chân còn miên quân chân bần tay. Còn cả chỉnh châm bạch bạch thay ra xa cô nâng bê khá con cháu nâng. Ất bàn cực đó lấy quát ai thơ bà bà mà thơ bọn là hồ tê. Chẳng dân cú chết là ta. Ở bốc mà đai à thơ mà anh thơ bọn cái đây thơ bạc với xa thơ mà anh. Chẳng nông niêm anh chỉ con. Nếu bê để anh miên cầm ná ớt lò bà xa. Miên chỉ vật ruột nơi nông sống cung hai. Miên trôn thôn ở trọp. Miên thôn thiên cục con hai. Thơ mà anh cú tay chẩm nái bê và lìa. Mùi chẩm nô nằm bay bầm bình bón bầm bình cửa sò. Chia bì xe cử trơ chết nằm khôn nia. Áp rung cài vì cha chất và rộp thơ chùm phố bôn của xa này cả lãng. Hay ở tư mẹ phá của xa phá bôn nóng đòi miệt đà bày đà. Nên bạn bôn nóng chom chìa bôn. Công thơ bôn đàm bay cron tay. Xâm đai nhảy kê mơ. Thơ bôn đàm bay cron tay. Ôi kê rịch rì ấy ôi kê đá ôn. Còn đẹp nâng khoản bào na. Chè thơ bôn chôn ở bốc chôn mà đáy kê bàn tay. Tam bất bước đề trơ bì thi kích xa xa nạ bì thi. Dường nâng mình bán chế lây lô bê và liền nâng ai miên bởi dạo ấy tì.
nàng mình ban lấy ở trong tiệt tiệt cái nào nó bật tiền thế bon tiệt cái nào nó bật tiền thì ai xem lại từ bán nhôm nhất bị chia bớt bỏ được sạch ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធព្រះអង្គលោកសម្ដែងថាទីមួយកូនចៅត្រូវមកបំពេញបុណ្យសិនណាកូនចៅមកបំពេញបុណ្យសិនដោយយត់យោមអញ្ចឹងលវលប៉ុណ្ណាក៏ដោយត្រូវចំណាយពេលវេលាដើម្បីបំពេញបុណ្យសិនណាបំពេញបុណ្យសិនបានបុណ្យនឹងឲ្យច្រើនសិនសន្សំចាប់តាំងពីកាលណាមកសការតាំងពីសមាទានសិលតាំងពី ស្ដាប់ព្រះសង្ឃចម្រើនព្រះបរិសស្ដាប់ព្រះសង្ឃសំដីធម៌ទេសនាវិភតាប្រគេនសំនឹងឈ្មោះយកកពុះបំពេញបុណ្យសន្សំបុណ្យសិននៅពេលដែលយើងបំពេញបុណ្យសន្សំបុណ្យនឹងបានហើយញោមញាតិប្រជាពុទ្ធបរិស័ទត្រូវតែហ្នឹងត្រូវតែឧទ្ទិសផលបុណ្យនឹងដល់បុគ្គលអ្នកស្លាប់ណាបុគ្គលអ្នកស្លាប់ហើយការសន្សំបុណ្យនេះស្មើសំថយក្រោយបន្តិច การซ้ำบนนี่บ่ญาติโยมซ้ำคอสอดบ้านบนเด้นะให้บนนั้นก็มันอาจสำเร็จบ้านดอกบุคคลได้สลับได้บนได้สนซ้ำบ้านละอ๋อให้บนได้ได้ยืนสนซ้ำเต้าเด้คือสนซ้ำជាមួយบุคคลเนี่ยมีศีลជាមួយบุคคลเนี่ยมีธรรมนะมันหมายสนซ้ำครั้นแต่ដើម្បីสนซ้ำลูกเถิบเอาเถิบบนធ្វើជាមួយปิณาก็บ้านได้นะ มันจะเพื่อมันบานได้เพื่อบานปัญตาเราเวียนในการเพื่อบ่นจมูกบุคคลเนี่ยเมียนซัลนั่งเพื่อบ่นจมูกบุคคลเนี่ยเมียนซัลบุคคลเนี่ยเมียนซัลนี่อาจยังในบ่นระบายเย็ดยมนี่เอาสมรัยบานดอลบุคคลเนี่ยสลับนะอาจยังไอ้ดอลเลยแต่บางเยอะมันเพื่อบ่นจมูกบุคคลเนี่ยเมียนซัลเต้บ่นนั่งก็มันไอ้ดอลบุคคลเนี่ยสลับได้ได้ปะปุ๊บปะอังสมได้ท่าใส่ละวันตาใส่ละวันตานั่งเตะเตะนะ บานเนี่ยเพื่อเตียนเพื่อก็ซ้อจะมวยบุคคลเนี่ยเมียนซ้อเนี่ยมันบานบ่นดาวบุคคลเนี่ยสลับเจ้าจะสั่งบ่นจะมวยเนี่ยบุคคลเนี่ยเมียนซ้อใกล้ตีปีจะต้องเอาตื้อบ่นเลิกบ่นเลิกก็ซ้อประมาณประมงประมงดังมาให้เอาตื้อจูนดาวเมียดาวไปดาวระบายยืนหรือก็ยืนยันเลิกจูนอ่ะพวกมาได้ระบายยืนก่อนแหลกโลกนี้แต่หายเอาจูนไปไม่จูนตามระยะการเอาตื้อเลือกจ้าดักน้อมไม่สุดตั้งนางเวทนูเตียนนางซับประซ้ำปัดติดสัตว์ตะการนับเป็นสังฆาตังอาสวะ ขยาวหางหาโตเฉียดามนั่นคือสัตการดักน้อมเป็นจูนบนนี้ดอกเมียดาใบดาดอกบาเยิงหายจังเจ้าก็ตือหายเยิงประมาณประมาณบนหายก็ตือหายเตี้ยบานปองปีกัดปีดอกเตปีใบเมียดาใบดากรูอุปเชียเยจ่าดอกบาเยิงบานตัวตู้เตรจอพอลบนดอกบาเยิงกัดเตรกาพอลบนดอกบาเยิงเตรจอจะมวยบนดอกบาเยิงกัดจำตัวตู้ยกพอลบนดอกบาเยิงนุบนดอกบาเยิงประกอบเชียสมัยบานดอกกอด ហើយបើយើងមិនបានធ្វើតាមអង្គតក្ខិណានុពទានឬក៏យើងធ្វើមិនត្រូវមិនត្រង់តាមតក្ខិណាកិច្ចទេបនតក្ខិណានុពទាននេះចំណាយលុយកាក់អស់មកកកចំណាយលុយកាក់អស់ចេះតិចប៉ុន្តែចុងក្រោយបានត្រឹមតែបនចំពោះខ្លួនឯងអត់បានបនចំពោះមាតាបិតាយើងទេ จังโยมเนี่ยไปเจียปดบอดสัตว์เพื่อบนไงนี่คือเพื่อบนบ่มนองสำคัญจุนจะพูดเนี่ยมาได้ซอสรินน่ะบ่จ้องถ้าจ้องบ้านบนจุนจะพูดเนี่ยมาได้ซอสรินปัดประกอบแมนก่อนจะเตาเพื่อตรมเตาตามแตกขนาดเตียงเตาหรือก็แตกขนาดกำหรือก็แตกขนาดไก่จังเตานะกรมป่าได้ใส่กรมเพื่อเอาดมลงกรมเพื่อเอาข้อปีนึง บ่ายเยอะสลายอย่างปกมาได้ยังปิดประกอบแมนบ่ายเยอะกรุบจมพัวปกมาได้ยังปิดประกอบแมนยังเต้ากรุบจมพัวประหารตนาไตรยังเต้ากรุบจมพัวบ่นได้ยังบานเถื่อวัวถ้าบ่นได้ยังบานเถื่อนี่เวียไอจุยอุปถัมภ์มายังรู้ในบ้านสกบ้านโซจิตจิปัจจุบันนังพ้องยังกับนาระบายเยอะไปได้ยังสลับไปเจ็ดนี่เต้าพ้องเอายังมาตรการเด็กน้องสกเตะพบมวยจมนายเดียดบ่นได้ยังบำเพ็ญเถื่อหายนี่ มวยจำนายไอ้อตื้อบ้านดอซับซัดต่างหลายได้จะแนบบกโกขึ้นเงียดตีปีคือโอตื้อบันชั่วชั่วเมียดาใบดาดอกบาเยิงเมียดาใบดาดอกบาเยิงได้จะแนบละโลกในแต่หายอยู่เย็นนะมาหายก็ได้ฉับฉับโลกได้ก็ได้คือยังบ้านทั่วชั่วอ๋อโลกแต่อ๋อโลก
nó bàn thờ bọn nó là bấy trăng ở tư mẹ pha của xa pha bọn chụp bó ở lô tượng ở nô này dây này rùa màu vinh nằm bấy ở nhôm nhất bột bò để sát bàn chạp vô chạp đăng thà ca thờ bọn ca xa xa ca chụm ra ơn mê ta phía vừa nê ca bùm pinh chỉ cách tẹt cái na tiền đấy bà khóa tử nhôm nhất chứ mà chạc đam bọn nâng cho bà thờ được luôn ai thế bọn nâng ọt phò lê nhìn nhóm trời chăm chăng á chăng bà thma chết đập chết á ai nẹ đam bọn nâng dốc chất tục đạn tách bê để ពេលមានប្រសងមកដល់ពេលលោកសំឲ្យលោកប្រទៀនសិលពេលលោកសំដាយព្រះបរិទ្ធពេលលោកសំដាយថ្វាយនេះគឺញាតិញោមយកចិត្តទុកដាក់បន្តិចបើខុសពីញោមធ្វើបន់នឹងអត់បានដល់មាតាបិតារបស់ញោមទេណាតែចាំអញ្ចឹងណាព្រោះថាធម្មតាឪពុកម្ដាយកូនខ្លួនឯងឲ្យរបស់ឲ្យទ្រព្យរីករាយទទួលយក bà nè đặt tay áo quạt ở tay đặt tay vào tay giang nam mấy những thứ bên ngày nắng cứ dương chất dương ri ri chất dương trong smart chất dương là sát ở trong bàn bọn nắng chun chụp bua ở bốc chun chụp bua mà đại dương chẳng nhôm nhiệt bột bò để sát đằng ở trời che nam khôn nia trời che nam khôn nia chặt chay như ná ở bọn nắng bàn chụp bua ở bốc chụp bua mà đại dương bờ mai bờ mông đông bờ mô bọn của sao này tam là dân ca thưa tiên thưa bon thưa của sao xây xây hai ở tư đại luôn ai to cầm păng bẹ lơ ở cha thả lục ở cha con mau bình chun bon đại ai miệt đa bày đa dương cầm păng bẹ lơ phật song cơ tha phật song niệm môn phật song mà nó cứ phật song chuyện nhẹ lơ bon nâng chun miệt đa bày đa dương này păng đôi chân này cứ păng kho à cha có mình ai bánh bọn này, bình chun bọn này đào miệt đà bị đà đọc bảo dưỡng bà sang có mình ai bình chun bọn này đào khí miên nhiệt nhôm đào miệt đà bị đà đọc bảo nhôm tì cứ bà lúc ở cha chỉ nhạc đặc non bị thi ai phải trâm trâu tam sát sử nạp bị thi vừa bài mấy từ bản bọn đào miệt đà bị đà đào tập bê bà sang cứ chỉ duyên nhạc để trâu đặc bọn của xa ni nè dốc tới ai miết đa bày đa bà nhôm bà nhôm nhiệt luôn ai mình thưa thế bọn nâng có mình ai đo biệt đa bày đa đây bà nhôm nhiệt mình prăng chậm nay thôn thiên tế bà ngô lục môn máu lục sột thoa bình chun bọn nâng ai mày nhầm mày ơi nhầm mày ạ tê lục sột thoa nâng xoát chê bật thoa bà rắc đây bà áp bị thom rư cốp đa bà sổ cơ đây nâng cứ còn tay đâm bay ở nhiệt nhôm chỉ nhẹ snap hơi vô cho chất hơi chẹt lá hơi đi chỉ muốn cắt snap đẹp và đẹp nâng từ cắt lang chỉ bon hơi để nhôm từ cắt lang chỉ bon nâng hơi để nhôm nhiệt từ ở từ mẹ paul của sao paul bon nâng đo miệt đa bị đa group chia dây cha được bao nhiệt nhôm rư co này dây đại khai thác nhiệt nhôm luôn ai chỉ nhẹ bình chun bon nâng tam được dạ bộ cô nhẹ miền sơn tam là dẹp rẻ xong, tam là dẹp lúc ở cha nâng anh. Bà khoa nhiệt nhôm mùi hai này ca thơ bôn thơ tiên thơ của xa nâng. Mình ai xâm rạch ban đó bộ cô nè slap rư cổ miệt đà bạch đá cổ ô bạch chê dê cha. Đại bàn lẹ lúc này thì càng lúc khả mục nụ lao y xâm mạng nổ mô tình y. Nâng nhiệt nhôm mà lâu bà nâng slap bán đấy chăng ạ. Thầm anh dạy khlay này ở trong nhiệt nhôm. Chăng nhiệt nhôm chám á. Chạm mặc luôn dương nâng chiến nhẹ chiến tu ong ai ở bên nâng ạ nhiệt nhôm mà cha đào bắn tu ong ai chứ bà khoa nhôm mà man nhẹ nâng bòn nâng còn ai ban đầu mà đài nhôm nhôm nè chạm bên chân to là nhiệt nhôm luôn ai nâng mặt vừa bật đào quạt nè còn bằng nhôm mà cha nông còn bằng ạt ma còn bằng nhôm mà cha nông còn bằng nhôm mà cha nông bằng bàn tê thật hà bằng bàn dương toàn chơi cọt mà nó bay ở cọt đặc nòm dương ta hay bây giờ mình thơ luôn ai xưa đập ba đứa cầm bàn ưu tiên hòn chạy ưu tiên hòn chỉ nằm sạp mùi nhiệt nhôm trong ban mà hộp nôm chậm nấy chún mà đai ở bốc nơi chân ngài ở sọc chân ngài nơi phụng bình cho nhiệt nhôm không tự rõ nôm chậm nấy nâng màu hơi không tự rõ bài tức nâng màu hơi bần ta nhiệt nhôm ọt miền làn chi ọt miền ít phụ đồng nào tự đòm bình nâng về chai đó là thma miền làn chi à cha gót miền mà tô miền làn chi nhiệt nhôm là ô mà cha lấy tự rõ gót chuối đặc ọc trong phong chú đặc ở nhóm phong đặc ở nhóm phong đặc bạch mạch dương tư luôn ai cái đấy dương ập nhau tam quạt cái đấy phần tay dương tư prap ý kì prap tì tăng prap chmua tư quạt rõ
ເຮົາເຄີຍມະດາຍຂ້ອມໃນພົມເປັ່ນໃນບໍລິພົບໄທດຽວເລດປານແນ່ດຽວເລດປານນໍຊົມຫນີຊົມຫນູນັ້ນບານຍົກມາຈາໄດ້ມີລານຫຼືກໍທັນມີລານນັ້ນດັກຂອງຂອງບາຍຕຶກມະຫົບຈໍາໄນນັ້ນດອຕຽຫຍິບໄດ້ຍິດຍົມອ້າຍເຈົ້າບາຍິດຍົມກໍວ່າຂ້ອມຈັງບານບາຍຕຶກຈົນອະປົກຈົນມະດາຍຂ້ອມ តែមានឡានឥឡូវជួយយកបាយទឹកនឹងឲ្យម៉ែឲ្យខ្ញុំផងតែប៉ុណ្ណឹងចប់ទៅដល់ទៅពេលយកមកចាគាត់ដឹកទៅដល់ព្រំពេញអាមនឹងឲ្យពីណាបងដាក់ខ្លួនអញទៅហ្មងហូបអស់មិនចឹងយ៉ាងណាមិញបានអាត្មាចំណើនពរបច្ចៈញាតញោមថាញាតញោមថ្ងៃហ្នឹងកូនចៅទាំងអស់គ្នាហ្នឹងគឺជាទូឯកដែលត្រូវតែមិនអាចខ្វះបានក្នុងពិធីបុណ្យណាក្នុងពិធីបុណ្យហ្នឹងយកមកចាហៅស្មានណា បានស្មានហ្នឹងនឹងគួរជាទូឯងខ្វះយើងបានមិនគាត់មិនគាត់ចង់ហៅយើងទេខ្ញុំហាក់ខឹងអាចារ្យរមកឲ្យមកហៅតែឯងដដែលប្រើតែឯងដដែលព្រោះតែយើងជាកូនយើងជាចៅត្រូវនាំគ្នាបំពេញបុណ្យហ្នឹងដើម្បីឲ្យឪពុកឲ្យម្ដាយយើងបើលោកអាចារ្យគាត់មិនអាចធ្វើបានទេបើខ្វះយើងនោះស្ដាប់បានទេអញ្ចឹងញោមអើញោមនៅដើមបុណ្យស្ដាប់បានទេដឹងខ្លួនឯងសំខាន់ទេអញ្ចឹងដឹងទេដឹងខ្លួនឯងសំខាន់ទេ เนี่ยตู่ไอ้จังนั่นไงมกจังตู่ไอ้จังนะมกสะอาดซ่านจังนะดังพองตู่ไอ้บ่คว้าโยมเด้มันอาจบ้านบ่นนั่งดอลมาได้บ้านเด้ឥឡូវอาตมาสู่โยมบន្តិចโยมធ្វើบ่นนั่งจังบ้านบ่นឲ្យมาได้โยมอดจังอดจังบ้านเด้จังมาแต่ 1 เด้บ่บ่นคือจังบ้านเด้จังบ้านเด้โยม hay complex ai nâng mỏ từ phò tiên ai phong nè bê bật lang về phò ta hai bà kê mà sao nâng màu chăng tiết bà kênh hói khi còn ná nâng ở từ phò tiên đó mà đài khi nhóm chạm bán nâng chăng ạ à. Chạm bán ớt chạm bán chọc thò à sao mạng nó mô tình đi ngặt thơ má xu đập bà nâng tê ở đất tê xin này sẽ đạp bán chọc ấy buồn chiên cả la máu mà thầm bà to tầm nó môi tiên hay riêng chư co phong sông mà chia sài chẳng màn thầm bà chất bà thả thầm bà chư co hơi cầm mọt lưu bê bố ấy dây viêm màn lưu chẳng sông mà chia sài bọn á tách lục thả anh chẳng khăn lục đi cầm khăn lục á nên là lục thả ấy chòm chòm ấy nè chẳng cứ chẳng màn bọn chẳng ខត្រូវលើសលួសយ៉ាងណាសូមអធិស្ឋានញោមញាតម្ចាស់ដើមបុណ្យទាំងអស់គ្នាសូមបានបុណ្យកុសលនេះទៅជូនចំពោះអ្នកម្ដាយសរសរិនដែលបានលាចាកលោកនេះទៅហើយសូមពុបបការីជនមានអ្នកម្ដាយសរសរិនជាដានទទួលត្រេកអរផលបុណ្យរបស់កូនចៅប្រុសស្រីហើយបានទៅសោយសុខក្នុងសុខតិភពជាភ័យយោភាពតរៀងទៅជូនបុណ្យកុសលប្រគេនបុណ្យសរសរិនក្រឡុងម្ចាស់គ្រប់ព្រះអង្គជូនបុណ្យកុសលលោកអាចារ្យគណៈកម្មការយេតាប្រុសស្រីជាពិសេសគឺម្ចាស់ដើមទានប្
ព្រះសម្បត្តិបីប្រការមនុស្សទេវតាអស្ចារ្យព្រះនិព្វានទីបំផុតនៃជាតិសូមឲ្យបានរួចផុតចាកទុក្ខគ្រប់ព្រះអង្គគ្រប់គ្នាសូមអនុមោទនីអាយ៉ាងធម្មទេសនារីកាសម្ដែងនៅពុទ្ធោទេសនាសមត្តាសន្និបាតនិទ្ទតាបញ្ចប់តែប៉ុណ្ណេះឯងអេវង ตาโตตาโตตมะติลีนาวันเตหังตาตังสังลานามังโกเตโยคาลิตาปุญโสกานะตตังนะมังอันตะเมงเกนาว